Аксаны айык акыл менен иҫәплә. Республика айык авыл конкурсында еңгән авылдарда финанс белем буенча семинардар үтә. Һаумыһыгыз, эфирда интервью, студиялы Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Бөтөндөня башҡорттары ҡоролтайы президиумы ағзаһы, медицина фәндәре докторы, профессор Сәлиә Мырҙабаева. Һаумыһыгыз, Сәлиә Шәрифовна. Хәйерле көн. Сәлиә Шәрифовна, идея нисек барлыҡҡа килде? Бына шундай ауылдарда финанс белем буенча семинардар үткәреү. Белүгеҙсә, беҙҙең конкурста бөтә ведомстволарҙа ҡатнаша. Һәм шул иҫәптә финанс министрлығы ла. Һәм финанс министрлығы белүгеҙсә финанс яҡтан ауыл халҡын белемен камилләштереү өсөн саралар күрергә улар тәҡдим иттеләр. Һәм уларҙың фекерен иҫәпкә алып, беҙ үҙебеҙҙең конкурстың эсендә мына иң тәүҙә еңеүсе ауылларға мөрәжәғәт иттек, сөнки беҙҙеңсә иң тәүҙә уларҙың әүҙемлеге, уларҙың тырышлығы, уларҙың янып һаманда айыҡ тормошто алып барға ынтылышына түгел айыҡ тормош алып барыуҙарын иҫәпкә алып, уларға бонус һымаҡ, уларға тағы ла дәртләндерер өсөн иң тәүҙә уларға был семинарҙарҙы үткәрергә булдыҡ. Семинарҙарҙы ғына үткәрмәйбеҙ. Министерство финансов тарафынан 15 ауыл, ошо 51 ауылдың араһынан быйыл үҙҙәренең библиотекаларына 30 дана китап алалар. Был китаптар балалар йәштәгеләр өсөндә, йәштәр өсөндә, ололар өсөндә, төрлө йәштәге кешеләр өсөн, эшләгән кешеләр өсөндә тәғәйенләнгән китаптар. Улар яңы әҙерләнгән китаптар. Мутлашыу тураһында, аҡса нисек тотоноу тураһында, балаларҙың бәләкәй саҡтан уҡ бюджетты нисек тупларға, нисек ҡулланырға, ғаиләлә бюджетты нисек ҡулланырға, хатын-ҡыҙҙар өсөн, ир-егеттәр өсөн ана аңлайышлы, иллюстрированный бик матур китаптар. Шул китапларҙы беҙ мына инде Дүртөйлө районында, Хайбулла районында, Күгәрсен районында тапшырҙык. Иң аҙаҡҡы беҙҙең сәфәр ошо финанс министрлығы белән бергәләп Асҡын районы белән Тәтешле районына барҙык. Райондың үҙәгендә түгел, ошо еңеүсе ауылдарҙа булдыҡ. Сөнки уларҙың ысынапта бер-беребеҙгә тура ҡарап, һорауҙарына яуап алып, үҙебеҙгә фәһем алып ҡайтабыҙ. Нисек ихтыяж бар инеме һуң? Бына ҡәнәғәт ҡалдылармы ауылда? Ғөмүмәнсе ҡабул иттеләр был семинарҙа? Минеңсә бик һәйбәт. Мына аҙаҡҡыһын әйтһәм, мәҫәлән, Иҫке Күрҙем ауылы Татышлы районында беренсенән оздоровительный лагерҙа ял иткән балаларға Министерство финансов тарафынан китап ҡына тапшырманыҡ. Уларға актив уйындар менән барҙык. Йәғни, мәҫәлән, улар пазлды йыялар, ниндәйҙер сумма аҡса буйынса йыйырға тейешләр. Һәм, әлбиттә, приздар алып барҙык. Уйын аша аңлаттыҡ балаларға. Икенсенән, мәҫәлән, һәр береһенә бик матур керамический Минфин алып килгән әтәсләр, шул копилка әтәсе һымаҡ, шуны буяп, шул копилканы буяған саҡта үҙҙәренә ниндәйҙер уҡыу семинар һымағы үткәреп, үҙҙәренә шул сувенир булып та ҡала, һәм әлбиттә уларға ниндәйҙер һорауҙары туа. Был копилканы нәмә өсөн, ниндәй маҡсат менән йыям мин, ни өсөн буяйым, нисек тоторға, һәм тоторғас, ул аҡсаны нисек ҡулланырға тигән һорау килеп сыға балаларҙың. Шуға алар бик ҡәнәғәт булды. Беҙҙең бүләктәрҙән дә бик ҡәнәғәт булды. Беҙ үҙебеҙҙән генә бүләк тапшырманыҡ. Белеүегеҙсә, республикала балалар фонды бар. Балалар фонды белән беҙҙең Бөтөндөня башҡорттар ҡоролтайының соглашениеһы бар, килешеүгә ярашлы. Улар белән беҙ төрлө саралар үткәрәбеҙ. Мына, мәҫәлән, улар беҙҙең ауылдарға, төпкөл ауылларға барыуыбыҙҙы белеп, улар да беҙгә үҙҙәренең сувенирҙарын ебәрҙеләр балаларға тапшырыр өсөн. Бына мутлашыу осраҡтары буйынса аңлатыу эштәре алып барҙығыҙмы? Сөнки хәҙер бына ул бик киң йәйелдерелгән, миллионлап аҙна һайын, хатта тәүлегенә 20 миллион күсергәндәр ла бар мутлашыусыларҙың иҫәптәренә. Ошо йәһәттән аңлатыу эштәре алып барылдымы ауыл халҡы араһында? Төп мәсьәлә шул булды. Сөнки әйтеп китеүемсә, Министерство финансов ҙур семинарҙар, лекциялар уҡып күберәк ҡалаларҙа эшләй һәм ҙур поселокларҙа. Уларҙың мөрәжәғәте бәләкәй ауылларҙа, ауыл халҡына
яқын килеп, уларның һорауҙарына яуап биреп, уларға ниндәйҙер тәҡдимдәр һәм рекомендациялар алып барыр өсөн. Шуға күрә семинарҙар үткәрҙе. Центр финансовых исследований Республики Башкортостан тип атала, Министерство финансовының подведомственный учреждениеһы. Шуның белгестәре, эксперттары семинар үткәрә һәм һорауҙарына яуап бирә. Мутлашыу тураһында ла, кредиттар тураһында ла, банкротство тураһында ла, һәм мына яңы проект бар, белеүегеҙсә, программа долгосрочного сбережения, бигерәк тә пенсия яшендәге кешеләр өсөн шул тураһында ла яңылыҡты аңлаттык, сөнки ауыл ерендә ҡайһы берҙәр яңылыҡтарҙы бөтәһен дә белмәгәнгә күрә, ул программаны белмәгән кешеләр дә бар. Аңлатыу эше апардыҡ, сөнки мәсәлән 36 мең йылына бер кемгә лә артыҡ түгел ошо программаға ярашлы. Мәсәлән, мин 36 мең индерһәм, үҙемдең аҡсамды һалһам, 36-ны миңә хөкүмәт тарафынан ошо программаға хөкүмәт өҫтәп бирә йыл һайын. Ул һәр бер кешегә артыҡ түгел аҡса. Ана шуларҙы аңлатыу эше апарып, яңылыҡтарҙы ла аңлаттык. Һәм был беҙҙең проект әлбиттә дауам итәсәк. Мына 15 июлдә... Ауылдарҙы ҡыҙыҡһындырыр ине ул моғайын, шулай бит. 15 июлдә беҙ Өфө районында барабыҙ, һеҙҙең Шамонинаға барабыҙ. Сөнки уларда еңеүселәр иҫәбендә. 17 июлдә Көйөргәҙе районына, сөнки Көйөргәҙе районында 3 ауыл беҙҙең еңеүсе, һәм Яҡшембәт ауылларына библиотекаһына китап апарып, семинар үткәреп, ҡалған 2 Яҡут ауылына һәм Ҡарабыз ауылына, беҙ Кинйабыҙ ауылына семинар үткәрәсәкбеҙ, һәм уларҙың беҙҙең хөкүмәт тарафынан бүленгән аҡсаларҙы нисек ҡулланғандарын ҡарамаҡсыбыҙ, сөнки ҡайҙалыр балалар майҙансығы төҙөлдө. Был да шулай уҡ финанс белем, шулай бит, һеҙ бүлгән еңеүсенең аҡсаһын улар нисек тотонған, дөрөҫ тотона белгәнме? Ҡарайбыҙ. Мына мәҫәлән, Асҡан районында Солтанбек ауылында спорт майҙансығы төҙөлгән. Барып, ҡарап, аларҙың нисек файҙаланғандарын ҡарайбыҙ. Тик-торама площадка был. Ошо майҙансыҡ, мәҫәлән, Солтанбек ауылында әлеге барған детский оздоровительный лагерҙың янында, алдында, шунда балалар уйнап йөрөйләр. Буш тормай тимәк. Баскетболда, волейболда, спортивный тренажерларда тора. Шуларҙы ла ҡарап, үҙебеҙҙең тәҡдимдәрҙе әйтәбеҙ. Сөнки беҙ маҡсат ҡуябыҙ хәҙер беҙҙең еңеүсе ауылларға. Үҙҙәренең һәр береһенең командаһы булып, спортивный, бер-бере белән ярышҡа йөрөп, ошо майҙансыҡтарҙа осрашһындар дип уйлайбыҙ. Һәм шундай тәҡдимдәр индерҙек. Сөнки беҙҙең былтырҙан уҡ шул йүнәлеште әүҙем апарға тырышабыҙ. Сөнки беҙҙеңсә 51 ауыл, ул ҙур ресурс кадровый, уларҙың тәжрибәһен башҡа район, башҡа ауылларға ла таратырға кәрәк. Һәм әлбиттә, улар беҙҙең фекерҙәштәр, улар беҙҙең эште дауам итеүселәр дип ҡарап, уларға бик ныҡ иғтибар бирәбеҙ инде. Ғөмүмән әйткәндә, бына һеҙ ауылдарҙа булаһығыҙ, ҡайһылары бер нисә йыл элек еңеүгә өлгәшкән ауылдар. Уларҙа нисек бына ошондай айыҡ мөхит һаҡланғанмы? Төрлөсә бар. Ҡайһы бер районнарҙан, ҡайһы бер ауылдарҙан мәғлүмәттәр буйынса, статистика мәғлүмәттәр буйынса, наркодиспансер буйынса төрлө хәлдәр булып тора. Но күберәк барыбер йәшәү рәүеше үҙгәрҙе ул ауылларҙа, бер-береһе белән мөнәсәбәт үҙгәрҙе. Ниндәйҙер проблема килеп сыҡһа, битараф булмай күмәкләп хәл итәләр һәм әүҙемләштеләр бөтәһе лә. Мәҫәлән, зыяраттарҙы рәтләү буйынса ла, мәҫәлән, улар аҡса көтөп тормайҙар, үҙҙәре күмәкләп, бер-береһенә өмәгә йөрөшә башланылар. Бер-береһе белән, мына һабантуйҙы әйтеп үтәйек. Һабантуй элек былай ғына һабантуй булып үтә торған ине. Хәҙер беҙҙең айыҡ ауыллар, беҙҙең аграрный эшселәре белән, аграрийла эшләгән эшселәр белән иң беренсе рәттән үҙҙәренең логотиплары белән, үҙҙәренең эмблемалары белән, үҙҙәренең девизы белән алда барып, үҙҙәре уголок трезвости эшләп, үҙҙәренең тирмәһен ҡороп, шул эште дауам итәләр, халыҡ араһында күрһәтеп, йәшәү, икенсе төрлө йәшәп булғанын үҙҙәренең миҫалында күрһәтәләр. Айыҡ тормошто күрһәтәләр. Сәлих Шәрифйән, быйыл тағы ла бер тапҡыр республика конкурсы башланырға тора. Яңылышмаһам, ул ошо июль айында башланырға тейеш. Нисектер шарттар үҙгәрмәнеме быйылға?
Әлеге вакытта 15 июльдән башлана безнең муниципаль этап. Распоряжениены моны хәзер башка ведомстволар менән согласованиела бара был этап. Без быел зур саралар үткәрергә уйлайбыз. Мәсәлән, белүегезчә 11 сентябрь һәм 3 октябрь ул бөтә Рәсәй буйлап һәм бөтә илләрдә аяк авыл көне. Шуңа күрә без хәзер һеҙҙең каналға, БСТ-га хат әҙерләнек. Телемарафон здоровье, телемарафон трезвости үткәрергә һораясаҡбыҙ. Һеҙҙең етәкселәргә йә 11 сентябрҙа, йә 3 октябрҙа тип, беҙҙеңсә мына ошо ауылдарҙы күрһәтеп, ҡатнаштырып, спикерҙарҙы саҡырып, тағы ла бөтә республикаға ошо миҫалды күрһәтеп, ауылдарҙың тәжрибәләрен аныҡ ҡына асыҡлап, ҡалаларға ла яйлап, бәләкәй ҡалаларға, ғөмүмән йәштәргә фәһем алырҙар дип ышанабыҙ. Икенсе, әлбиттә, спорт яғынан ҡарағанда, студенттар араһында төрлө, мәҫәлән, конкурстар үткәрергә планлаштырабыҙ. Яғни, беҙ йыл һайын үҙебеҙҙең планға яңы йүнәлештәр, яңы проекттар индерәбеҙ. Проект исендә проекттар була. Шуға ла беҙгә ҡыҙыҡһыныу арта, сөнки йыл һайын беҙҙән ниндәйҙер яңылыҡ өмөт итеп көтәләр. Күпме ауыл ҡатнашыр тип уйлайһығыҙ быйыл? Былтыр үкенескә ҡаршы Әбйәл районы белән Ишембай районы ҡатнашмаған ине, нишләптер, өлгөрмәнеләр документларын йыйып. Минеңсә, быйыл бөтә райондарҙа ҡатнашыр тип уйлайым. Әлбиттә, ҡайһы берҙәр еңмәгәннәр ҡәнәғәтһеҙлек белдерә. Беҙҙең статистика мәғлүмәте дөрөҫ түгел, нейҙән ведомстволарҙа алынған тип, беҙ аны һауанан алмайбыҙ. Һәр бер ведомство үҙенең статистикаһын ҡарап, шуның буйынса һорауҙар бирә. Ул бит еңеү генә түгел, ҡатнашыу был сарала минеңсә үҙе лә ҡыҙыҡ булырға тейеш һәр бер кешегә. Әгәр дә кеше үҙенә маҡсат итеп, йәшәү рәүешен үҙгәртеп, иҫән-һау, матур, оҙаҡ, шатланып йәшәйем тигән үҙенә маҡсат ҡуйһа. Теләктәр һеҙҙән улай булғас ҡатнашырға йыйыныусыларға? Хөрмәтле ауылда йәшәгән йәштәр ҙә, ололар ҙа, балалар ҙа, һәр берегеҙ үҙегеҙҙең буласағыҙҙы уйлаһағыҙ, тормошто үҙгәртергә уйлаһағыҙ. Был конкурста ҡатнашығыҙ, аралашығыҙ башҡа райондар менән, яңы кешеләр менән танышырһығыҙ. Беҙ быйыл тағы ла яңы проекттар уйлаясаҡбыҙ һәм күмәкләп был конкурсыбыҙҙы хәҙер башҡа субъекттарҙа һорай башланы тәжрибәне. Әлбиттә, иң тәүҙә үҙебеҙҙең республикала ул төрлө йүнәлеште камиллаштырып, шунан күрше-тирә һораған өлкәләргә лә сығарыбыҙ һәм республикабыҙҙың данын таратырбыҙ дип уйлайым. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Әңгәмәгеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Саҡырғанығыҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы президиумы ағзаһы, медицина фәндәре докторы, профессор Сәлиә Мырҙабаева булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.